Primeiru-Ministru enkoraja timoroan hotu atu kontinua aprende no labele sai bainaka ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão iha segunda semana ne'e partisipa iha semináriu ne'ebé mak organiza husi Institutu Jestaun Ekipamentu no Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura. Nune'e iha oportunidade ne'e líder órgaun ezekutivu husu ba entidade hotu, liuliu ba joven sira kontinua aprende, hodi hasa'e kapasidade, liuliu koñesimentu tékniku, no iha kapasidade atu opera ekipamentu pezadu sira, hodi nune'e kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Tanba tuir Xefe Governu, projetu sira ne'ebé mak la'o iha territóriu nasionál dala barak tékniku sira husi estranjeiru, tanba timoroan barak mak lakohi aprende, maibé kontinua buka servisu iha rai-liur. Timoroan sira ohin loron buka servisu, buka de'it ba tuur, kaer komputer, la halo buat ida maka ne'e de'it. Sira be la konsege halai ba Austrália ku ai-fuan, emprezáriu sira loke estrada, halo buat ida-ne'e, halo buat ida-ne'ebá. Timoroan komu sai matenek tiha ona, lakohi ba sira-ne'e kaer ekipamentu sira-ne'e, hanesan hatún tiha sira-nia dignidade. Ne'ebé bolu hotu husi Indonézia. Foin daudauk, fulan hirak liubá, iha Suai, ema sunu tiha ekipamentu sira-ne'e hotu, tanba hakarak servisu. Mas la hatene kaer buat ne'e, hakarak servisu sira. Obriga, obriga, komu la hatama sira, sunu tiha ekipamentus. Ha'u hatene, imi mós hatene. Emprezáriu sira lori hotu ema husi Indonézia mak mai. Iha biban ne'e mós Institutu Jestaun Ekipamentu no Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura asina kontratu servisu ho nia parseiru hodi fó formasaun no atribui lisensa ba operadór ekipamentu pezadu sira. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.